Къамел деш ю Маршо радио. Оьрсийчохь уггар ларам болу бусулба стаг ву муфтийн кхеташонан гӀатта шайх Гайнутдин Равиль. Иштта сацам бина кху деношкахь ГӀезалойн «Бизнес онлайн» газето арахецначу рейтинган авторша. Нохчийчоьнан куьйгалхо Кадыров Рамзан хӀоттийна цара пхоьалгӀачу могӀаре, нийсса ГӀезалойчоьнан хиллачу а, хӀинца волчу а президенташна а, ткъа иштта UFC чемпион волчу Нурмагомедов Хьабибна а тӀаьххье. Кадыровн рейтинг охьайоьжна я хьалаяла ала хала ду, иза Оьрсийчохь дуьххьара хӀоттийна хиларна. Ала деза, и статистика ша цхьаъ ца хилар, Дагестанера спортхо Нохчийчоьнан куьйгалхочул хьалхаваьлла волу. Дуьненера ларам болу 500 бусулба глобалан рейтинган эксперташа 2019-чу шарахь Нурмагомедов юкъатоьхна шайна седарчий олучу тептарна, Дагестанехь хилла ца Ӏаш, Нохчийчохь а, Совет пачхьалкхан юкъахь хиллачу кхечу бусулба пачхьалкхашкахь иза вуно лоруш хилар билгалдоккхуш. Ткъа Кадыров вац цу юкъахь. Дуьненан ларам болу 500 бусулба рейтинг хӀоттош берш бу Урдунерчу паччахьан талламан центран эксперташ. Иза хӀоттош ю хӀора шарахь, 2010-чу шарахь дуьйна. Хьалхара 50 меттигаш номерца гойтуш ю. Диснарш, 450 стаг, вагарвеш ву. Царах 20 стаг ву къастош лараме хьахоран тептарна юкъатохарца. Кху шарахь хӀоттийначу рейтингехь хьалхарчу меттехь ву Туркойчоьнан президент Эрдоган Реджеп. ШолгӀа ву СаӀуди паччахь Салман. КхоалгӀа могӀа дӀалоцуш ву Урдан паччахь Ӏабдаллахь шолгӀа. Амма Кадыров дозалла дан бахьана ду. 500 бусулба рейтинг 2009-чу шарахь кхоьллинчхьана, иза хӀоразза а юкъатоьхна ву цунна. Иштта жамӀ гайтина кхин цхьа а Оьрсийчуьра бусулба стаг вац. Бакъдерг дийцича, иза цкъа а ца хилла хьалхарчу 30 стагана а, висинчу 430-нах лараме хьахийначарна а юкъахь. Нурмагомедов юкъавахана рейтинган 2019-чу шарахь. Цунна цу сохьта елла седанан меттиг. Нурмагомедов дуьххьарлера Оьрсийчуьра бусулба ву цу лакхене кхаьчнарг. Кхузахь шена тӀе тидам бохуьйтур ду рейтинган авторша Кадыровх лаьцна бина хаамаш муха хийцабелира бохург, аьлча а, дуьненан юкъарчу эксперташа иза дикачу агӀор хьехо волор муха хилира бохург. 2009-чу, 2012-чу шарахь цара яздинера, Кадыров аьчкан буйнахь латтош ву Нохчийчуьра Ӏедалан институташ аьлла. 2013-чу, 2016-чу шерашкахь тӀетоьхна вуно чулацаме Нохчийчоь юха меттахӀотто аьтто бина, уггар хьалха Оьрсийчоьно лучу ахчанах, и бахьана долуш иза цхьаьна ца догӀу лелар долуш ву аьлла. 2017-чу шарахь яздина иза, амма дӀадаьккхина иза цхьаьна ца догӀу лелар долуш ву аьлла яздинарг. 2018-чу, 2019-чу шарахь дӀадаьккхина аьчкан буй а, Москвах ахча а хьахор. Кадыров вуьйцуш керла верси иштта ю: вуно чулацаме Нохчийчоь юха меттахӀоттош аьтто бина, дӀаяьхьна масийтта дуьненан юкъара исламан конференци. Царах цхьаъ 2016-чу шарахь гӀоьртира бусулба сунниташ боху кхетам билгалбаккха аьлла. Кадыровл тӀаьхьабуьсуш бу вай юьхьехь йийцинчу Оьрсийчуьрчу бусулбанийн рейтингехь цул хьалха болу ГӀезалойчоьнан векалш. Иштта ГӀезалойчоьнан президентан Минниханов Рустаман аьтто белира топ-500 рейтинган юкъаваха пхоьазза, 2010-чу, 2015-чу шерашкахь. ХӀоразза а иза хьахийна ву ГӀезалойчоьнан керла президент аьлла. Кадыров санна, хӀора шарахь аьлча санна, рейтинган юкъатоьхна ву Оьрсийчуьрчу рейтинган лидер Гайнутдин Равиль. Иза юкъараваьккхира 2010-чу шарахь. Цуьнан амал дикачу агӀор хестош ю рейтинган эксперташ. Оьрсийчуьрчу исламан системехь уггар лараме стаг волчух тера ду иза. Иза коьрта фигура ю Кремлан а, Оьрсийчуьрчу бусулбанийн а юкъаметтигашкахь, яздо цара. 2009-чу шарахь дуьххьара хӀоттийначу рейтингехь Оьрсийчуьрчу ларам болчу бусулба политикашна юкъахь вуьйцуш вара виъ стаг. Хьалхо хьахийна Кадыров, Шаймиев, ткъа иштта Умаров Докка а, гӀалгӀа Евлоев Ахьмад а. Умаров Докка «Имарат Кавказ» тобанан хьалханча вара, Оьрсийчоьнан къайлахчу сервисаша дӀовш малийна вийна волу 2013-чу шарахь. Къилбаседа Кавказерчу цхьамогӀа субъекташкара гӀаттаман боламаш къайлаха цхьаьнатоха гӀерташ ву иза, яздо 2009-чу шарахь хӀоттийначу дуьненан юкъарчу рейтинган эксперташа. Цкъа бен кхин цу рейтингехь ца хилира Умаров. Евлоев Ахьмад Ӏаткъаме тӀемалойн хьалханча вара Имарат Кавказ структурехь ГӀалгӀайчоь вилаятан куьйгалла деш волу. Иза вевзаш ву Оьрсийчохь Тазиев Ӏела цӀарца. Евлоев лецира 2010-чу шарахь. Карарчу хенахь террорхо хилла аьлла валлалц шена тоьхна хан токхуш ву иза КӀай ГӀургӀаз олучу Соликамскерчу колонехь. Евлоев шозза хилла дуьненерчу бусалбан рейтинган юкъахь 2009-чу, 2010-чу шерашкахь. Цо лелийнарг Оьрсийчоьнан къилбечу дозанца маьрша бусалба пачхьалкх кхолла гӀортар аьлла хоуьйтуш ду талламан авторша. Дуьненера ларам болу 500 бусалба рейтингца цхьаьна хӀоттош Ӏедал ду ша лаьтта экстремистийн тептар. Амма я Умаров, я Евлоев, я кхин волу Кавказера цхьа а стаг цкъа а ца хилла цу юкъахь. Оьрсийчоьнан Ӏедалша экстремисташ, террористаш аьлла, Къилбаседа Кавказерчу къайлаха лелачу тобанийн декъашхошна мухӀарш диттинехь а, рейтинг хӀоттийначу дуьненаюкъарчу эксперташна царах уггар Ӏаткъаме нах доккхачу декъана политикаш бара, кхераме радикалаш болчул а.